Wel, parhau mae'r cystadlu yn ysbarthiadau'r gwartheg godro bore yma ac ni wedi symud o'r Holsteins i ddod at y Jerseys yma. Charles George o Gasblaidd yn gwmni fi o hyd a Cheryl Thomas o Gydweli ac Cheryl, beth yw'r dosbarth bach yma nawr? Heffer yn caff sydd fan hyn nawr, 4 yn y dosbarth hyn. A mae James Evans o Meidrim yn gynta a air ar hyn o bryd. Oeddi fe wedi gorffen I blesing e? Wi'n credu bod e eto, no, mae'n cael bach o, mae'n ail edrych nawr, cael bach o, just wneud penderfyniad ola fe nawr, just cael, just gyda'r siŵr bod e ddim wedi misio dim byd. A mae'r ferch yn y dosbarth, arwen yn y dosbarth yma, Cheryl, y ferch sydd â dim rhif ar ei chiled. Typical, mae'n angofio roi ferno bore yma. I ni'n gweld I fyna nawr, wrth gwrs, yn mynd heibio'r beirniad. Na, mae'n joio helpu arwen a gan bod ni ddim a gwartheg, mae'n helpu rhywun arall wedyn, de? Dyna ni'n ei gwaith da ar y teg. Heffer fach neis iawn fan hyn, yn does, Charles? Ie, mae'n heffer neis iawn. I fod yn onest, mae'r 4 yn nhw'n heffers neis iawn ar y teg. Mae'n eisgweld safon mor uchel yma. Yndi, yn union. Gy bobl adre nawr, mae'r jerseys wrth gwrs yn tipyn llai o fiwch na'r Holstein yn dwi, ond mae'n arwenweddau arbennig i'r bryd yn does, Cheryl? Os, mae ansawdd y llath yn uchel iawn a butterfat a protein, de. A mae'n fiwch eitha hardin y fe, mae'n lle bod mas yn tywydd yn wahanol i'r Holstein. Lot o systemau Zela newydd wy'n deall nawr yn cael yr Jersey Cross maen nhw'n ei alw efo, Charles? Jersey Cross, ie, maen nhw'n swto'r system na, fel wedodd Cheryl, maen nhw'n hardy iawn. Wrth gwrs, maen nhw'n bach llai o faint, felly maen nhw'n gallu ffito mewn falle cubicles gyda llai o faint, cael mwy o wartheg, falle os mae llai erwe. So, ie, maen nhw'n swto'r system Spring Carvin, 100%. A pwy sydd â ni'n beirniadu felly y dosbarth bach yma nawr, dosbarth y Jersey, yr heffrod, sydd â llo gyda nhw ar hyn o bryd. Mae wedi cael bore prysur iawn o'r teg iddo fe. Mark Davies o Cornwall yw e, mae'n auctioneer hefyd a yn rhedeg llwyddiannus iawn o River Jerseys. A dwi'n meddwl bod e wedi gwneud penderfyniad yn do? Yn edrych ar ni, mae'n just gwneud penderfyniad ola fe nawr. Odi, mae e wedi mynd I 3-3-3 nawr. Be sydd wedi mynd ar garden goch? In second place, we have got So mae James gynta ail, ydy fe? Ie, a dy ferch Anwen yn ail. Llongorchiadau mawr iawn iddi hi. I fi'n cael peint bach extra hyn. O, siwr o fod, Cheryl. Fydd. A mae yn dwy yma, mae wedi poethi'n sydyn bore yma. Ond llongorchiadau mawr iawn felly. A wedys I gelwydd, wedys I 3-3 nawr, 9-1-4-1 sydd yn y safle cynta, Charles, yn dyfe? Ie, 9-1-4-1 sydd yn ennill fan hyn. A chwarae teg, oedd yn safon uchel yn y dosbarth yma. Llongorchiadau mawr iawn i'r nhw felly yn cael y garden goch. A mwy o ddosbarthiadau'r gwartheg godro I ddod, felly pyrwch mewn rhy bell o gylch y gwartheg.